Rose thon thu love story ziak tu Francis a Rose chu ompui ani a chutiang bokin keipo ompui thau kani bok kan hlo zat po ni se Rose chuan saruk hlo in ka yin sanga zanga ka hlo thung kan hlo zat chu zanga chi in ain thlau ani a chan chu Rose chu alo omna kai ai ma in a rei deuh to wang le thil chin chang a hriat zawk wang ani a chutia chin chang hrizok na chu in chung khur na chuan ka tluk lo hle mai tai khat chu pu berin chutia cha tin chek turamin han ti tak sia chuan theile theilawin ole kalo ti vata kan chek tana karin ai te in alo tama ril alo tram tran ta der mai in chunga chuan kan chawa pu ber chuan i chek zo to emni min lo ti vata kei chuan pu karil atram dewa ka chaw ve to angreng si a kalau in ho por lo anga ka tran le watang ka tere thuaya ti chuan Rose ka chaw ve pa si a khonga in thingpui min lo lum ve te a ka ti a nima sela karin lo dan da in Rose chuan ompui ve thau ini a na min tir su i chaw emo chaw lo emo po ni se in lum ve mai ro bin lo tele ta si a adong tu tan chuan ana du kher mai nima sela chutia in lum ve mai ro min ti tak sia chuan ole ka ti a ka in lum ve le maya Rose ero atong lawa thing pui chu ka in jawa na tok tur chuan ka chuk le ta a ka chek ta mol maya ala tam mai si a karil ru chuan a hre tran tar yewa ma se ka ti angai si a chunglam kan hoi chuan Rose chuan arukin min lo en ve reng ni in soilo ma se amit ka en khan min khongoi ani ti ka hre thau mai si a chan chu lungai na mel ka mu ani Rose chu mai saklo omang tak chuan lang ve thin mai la ka thai si lo chunglam chu kan hoi chho le a karil ru chuan Rose min lo en kha a bei sei tlat ani ma se min lo en to der lo mai char tin chu ka chek le ta zoka a to pa chuan ka zo ve thei ta hrama ka ha adam song in wom ka ti hle a in chunga chuan rang takin ka chawa pu berbula chuan pu ka zo to ka ti a i zo to bo hote i en digila in ha tho dan chu ti in pu nen chuan kan ha tho na lampang panin kan kalta a hun chu kan han thlenga pu ber chuan a en deuh vungvunga awa thave alom ome alo te thuai boka kei chu ka tong lova ka ril ru lom hle thung chuti chuan in bual tumin ka in buat saya tui chu alo ho thei to lova zak hle chugin Rose chu ka phone chuan in thuai tang chuan ka kola Rose tui hi alo ho thei to lova khonga in min lo pam sak lo them le ka ti a Rose chuan e rong ka bola ka man lawa lo chhole baila min lo tele te si a ole ka ti a phone chu ka da a tui pam tur chuan ka chawa ka pama ke imbol zo chu ka ha po adam song mai lai khat chu pi ber chuan Rose le kai chu min awin thu min shela a thu min shil chu in chung khur na chi hi in na ani to anga in puiton zelang cheu ati a Rose chuan ole pi ti in sa tak chungin a changa kei ero ka tong lo ma se Rose kianga na ka thok tur chu kalom hle thung Rose hi kho pui nula ni in chia ti a soi tur ani lowa an chung ko ero mi har sa hle ni a kei ero thingtlang atanga chor chuak kani a Rose ngei po khan thingtlang mi kani ti a hre thau bok ani ti chuan zan alo ni a kan han mu a relote a khua alo vara karim phak ba kani ka phone ka en thuaya Rose miss call ka mu a kalom rualin poimo om takin ti in mai po phi fai lawin ka call back vata nima sela kolan lak me
chuan ka in ring man mek lo min lo vin tro nga la lo chho ro erong bol anga ya nia ati a rang taka thovin ka chho nga la ka thiam ang to kin ka chevele sok soka cho chu kan han aya ro se chu mai chia jok ti shiat fashion hian athil siam chu atui bik fal rei mai kei ka siam ero atui em lo pu ber hi ni ten office kal ani a an fa te hi school kal an ni bok pi ber hi na tulna awangin a chuak zia boka in ngak tu hi rosinen chuan kan ni thina voi khat chu rosin anu abiak lai chu kangai thla a alung sia thlak le bok ani anu chu alo dam lo na sa le ni om tak ani poisa cheng sing khata lo poimo boka rosi chuan anu hena chuan lungai tak le zak chungin ka nei lo ati a ka chana ka inda a ke ngei po kana hle ani ma se ka rin phak ba ka ni ka thushiat chuan min thong hle ani rosi chuan anu hena chuan nu ka omna pi le pu hian min ring tok thawa an poisa da na ka shevek boka kalau rumai don mi ati a anu la chu du sual tak ngaya ngai thai ani mami angai lo ruk angai lo ti ve om ne ma sela anu chuan kan har sa si a boite ka thimei don em po ni se ti dang la ngoi to mai ro ati si a rosi ru po athapang hle bo ke chuan phone chu ada a rang takin ka biru a achuk nuwa chuan pon phau ka inseng der tir vela ka chuk vele a ka pon phau seng chu chera ka da rose ei rong bol ka ena alo hoya amit chu ka ena amit tui alo parol veka engma ka soirawa ka ru in ero asia ka khongai le thong chuti lai mek chuan kei chu rosi hei lo te tak in hoya ka vakal luk angeo kati a rosi chu atong lem lawa ni ma sela in hoya chuan ka chuka ka poisa khol chu ka chiara sing khat sanga alo ni ve to a kalom hle bok ni ma sela rosin anu abiak la ya a omdan ka suang to a ka khongoi na chu asang hle a chute chuan rosi ka khongai awang chuan ka poisa sing khat chu la in ka chho le a rosi kiang ka thlen chuan rosi ka ke kor pho ka en lok ange o ati a rosi chu anat em awang po aniang min chang lem lawa kei chu ngoi rengin ka chawa rosi room a chuan ngoi rengin ka luta alu kham hnoya chuan ka poisa sing khat chu ka da a arom chu rang takin ka chhuwa san le a ti chuan zan alo ni a kei motorin ka chuka rosi ve thung chu a chawa a khum vel ve si chu alo patmar ni in poisa ka da chu alo hmu a min lo kol ta a rosi chuan alu kham hnuaya poisa sing khatalo oma tu da nge ishemialem ti a min lo zo chuan kei chuan ti hian ka lo chang wata rosi holola thinrem peksu karin lo dem inu nen inim pek lai kha kalo shafua kalo khongai lutuk che a chuan poisa ruk itum kha cancel la bile pon rin tok na chakha ti vul zero kei chu kaliam thuayang inu chu poisa chu wa pe vat la adam le thuayang kha pang to su ti in ka tha liam ta a chuan phone chu ka da zui hala chu mi zan set chu rosil ru kha kalo ne ve le po aniang alo tle van ni om tak ani aril ruwa chuan he tu hi lang ni om tak ani ka om tira khan tongkam thra in min bengai lofa ma se engwanga pui nge kani te hi shiat achak hle te po aniang e ti chuan khua chu alo vara rosi ai chuan ka thau jing ve to a
nizan alo tlei var van te po aniange kei chuan thingpui ka chuanga rosi pindang kongkhar chu kikin alo hong vata kei chuan rosi i chau ka ringa thingpui ka lo pe che ni hi in zola mu ha dam ro pi le pu bula chuan ka lo soi fel sakang che ka ti a amu vele mai ta a ka chuka pi le pu chuan khonge rosi an lo ti a nizana kan lo inti thiam lawa aril ru anadewa min mu pai lawa amureng mai ka lo ti a pi le pu chuan tinge in inti thiam lawa min lo ti thoi boka min mu sang lu tuka ka tele thoya rosi le pu te chung kwa kum tam tak lo cheng ho to ti taka pu chuan min haw na kher mai pu chuan iwa zak lo ve he ina tang hian i chhuak zok du em min lo tele ta si a kai chuan pu min ngai dam ro ka ti a pu chuan i ti tur va te ro ka mit mo lo om su min ti a ole pu ka ti a ka tele mai ta a ro se chuan pi le pu min ti dan chu alo hre ve veka alo trap zoi zoi ni om tak po ani ro se ro chuan min bengam si lo ti chuan hun le ni aliam sela pu ber chu lo tar tu dawin a eizon na ber a chiat ta ka chuan pi ber chuan a pin dana ro se ne chuan min aw ta a pi ber chuan kan eizon na a cheto si a tu ema zo zo khi chu in thiar feeling anga yani ati a kan ril ru ha hle mai rosile kai chu kan ngoi vung vunga a to ba chuan kai chuan pi ngai koi lo la kei ma hi ni mai lom ka ti a chu thu ka soi me chu rosi mit meng dang lam sia kha ma se ka shelo dera pi bula chuan ka thu soi lai ka chhun zoma kei chu tangkai na ka nei ve lova rosi chu kum tam tak in on pui to ani a kalau kiang zo kang ka ti a ni ma sera pi chuan in chung ko chan chin soi lok te min tele te si rosi chu kan shevek to a alo ki thoi boka ole ka ti a chata zet chuan rosi po a in thre chuak ni om takani ami tui ka po adang thei to mi lawani chumale chutiang bok in pi po ani tho ti chuan kai chuan ka soita a kapa hi zang ni in kanu kutle lambul ani a heta ka in hlo na hi kanu in akut le lamin alo dong ve thina ati a pi chuan min leina rosi po chu tiang tho alu kham hnuaya poisa kada kha a re chuak ni ngei turani kei chu pi bula chuan pi kakalange lawin angkol tha in lo hlim zel ru o kati a ti chuan rosi po chu ros kati a alo hoi vata kakalang o mang thale keila chu kher mai tak chuan keite zong engma kane velawa nangatan engma kane velo tero ma se du sakna nen hlim rengla en angkol tha ang che o kati a kakalania mang tha o kati a ti chuan pona ka thom hno bek nen kan chhuat tak sia chuan ke ngei po ka tap chiang khop ro se chuan loading lok te min lo ti a kadinga ka thaphang kher mai ro se chu ka omna bul a lo thlenga min lo ko ani chumole ti chuan he thu hi asoya khongai takin min ngai dam ro i chunga za ngai na kalan tir ngai lawa ma se nang ero ini lo i vatha e katan hian alo ti thoi boka chuti rual chuan ka hmangai cheni in kal sang su ti in min nge na ka shil hei hle mai ka hmangai min ti pa zoi si chuan ei ngei po min ne ani chiang khop chumi rual chuan amit tui chu ro ang mai hian asur ti turani ti chuan ro chi chuan kalokal ve du i bura chuan min hruai ve ro min lo ti a i du don mi kan chung ko chu i hriat ka min lo ti a ni ma sela ro chi chuan
nangi om chung chuan anuam emo a hreum emo engpo ni se ka tuar mayang ka impuam ka atita a ti chuan kanin hruai hong ta rosene kan thon thu chu a zauta ti chuan thu cha toy te sei ve lokila kavan na hem to tak e he ka thin lung chung hi mula ka thin lung hiam thu tak hi i munge yang ka thin lung hi hiam dan fo ani thina chumi chu midangin thin lung thar min pe se hiam dan fo ni to lo sela chu mi thin lung po chu hiam ni le ta se mangai na hi ka nei kher ka in ring to lo ni ma sela khovel dana chuan mangai na chuan mihring nun tam tak ati chia a ati bai dong thin ni ma sela mangai na ve khani min tuam dam tu chu an lo me